Imaginez si vous pouviez faire quelqu'un commencer à vous aimer sans qu'il le sache. Voici le secret. Quand vous parlez à quelqu'un, dites quelque chose de gentil à quelqu'un d'autre qui n'est pas là. Par exemple, vous pourriez dire Liam est la première personne à aider quand quelqu'un a besoin d'aide ou Maya peut faire rire quelqu'un. Quand vous faites cela, la personne à qui vous parlez subconsciemment commence à aimer ces qualités en vous. C'est un phénomène naturel dans le cerveau appelé transfert des qualités spontanées. Soyez nocturne et apprenez à contrôler les gens.